Гьуьрметлу юлдашар, гьуьрметлу райондин агьалияр, азиз тир балаяр! Квез виридаз чизвайвал, апрелдин 3-даз чи кьилин шегьерда, игит шегьерда, Ленинградда, исятда Санкт-Петербургда чӀехи бедбахтвал арадал атанва. Метродин сад кьинарна, 13 кас инсаниятдивай магьрум хьана, чанаривай магьрум хьана. Гьа жергедай я жегьиларни. Гила чна фикир гун диде-бубайриз, багъририз, им гьихьтин тӀарвал ятӀа, гьихьтин чӀуру кӀвалах ятӀа. КӀвалахал физвайбур, чпин дердийриз физвайбур са вагьшидиз килигна чпин чанар пуч авуна. И кӀвалахриз чна дуьз къимет гун патал, чи халкь, чи райондин агьалияр, вири чи гьукуматдин агьалийрихъ галаз сад тирди, чи тереф, чи рейсадвал и кӀвалахдиз няне гун тирди къалурун патал, чи фикирар лугьун патал, чи наразивал къалурун патал ва вири Урусатдин жемятдихъ галаз чун сад тир хьун патал чун кӀватӀ хьанвайди. Гьавиляй за тӀалабда и чанарин, гьабуруз телеф хьанвай, кьенвай чанарин, гьабуруз руьгьериз бяш яз, гьабуруз регьмет гъун патал са декьикьада къарагъна, кисна, яш чӀугун. Чухсагъул, ацукьа. Агъзурралди, агъзурралди, виш агъзурралди вири шегьерра, хуьрера, чи уьтквем, къудратлу гьукуматда, Россияда ихьтин акцияр, митингар кьиле фенва. Чунни къе кӀватӀ хьанвайди я ихьтин митинг тухун патал ва чи фикирар лугьун патал. Ихтияр це заз къенин митинг ачухарнаваз малумарда ва чи кӀвалах гатӀунда чна. Сад лагьай гаф гузва чна райондин кьилин заместитель Фатуллаев Абуталиб Бабаевичаз. Буюр. Действительно, Нариман Шамсудиновича отмечать авуртӀа, 3 апреля 2017 года в городе Санкт-Петербург был совершён бесчеловечный террористический акт, в результате которого погибли 13 человек, более 50 получили ранения различной степени. Действительно, совершая и готовя это бесчеловечное преступление, люди, которые стоят за этим преступлением, и те, кто его совершает, они в первую очередь нацелены для наведения страха среди населения нашего государства, города, сеет панику в рядах. Но в этих вопросах во многом они просчитались. Действительно просчитались. Вот мы сами все видели, что после совершения этого террористического акта люди, которые были в этом метрополитене, ехали на этом же поезде, наоборот, сплотились, не растерялись, оказывали пассивную помощь и пострадавшим, и погибшим, и медицинским работникам, и другим правоохранительным органам, чтобы нормально контролировать обстановку. Многие деструктивные силы в последнее время, вы и сами по телевизору видите, и в средствах массовой информации, многим невыгодно укрепление нашего государства. Действительно, государство окрепло, государство на внешнеполитическом уровне нормальную политику ведёт, и по локализации очагов международной напряжённости за пределами, на Ближнем Востоке, вот, в странах Европы, но многим это не нравится. Просто террористический акт, совершённый в Санкт-Петербурге, это просто так он не совершается. За ним стоят огромные силы, огромные спецслужбы различных государств, которые действительно, совершая этот теракт, им разницы нету. Они хотят показать, многие даже, то, что власть якобы у нашего государства не способна контролировать ситуацию. Но власть и контролировала его, и будет контролировать. Но единственное то, что вот совершение этого теракта показало и всему миру, и здесь у нас в России, что все города, все республики, все субъекты Российской Федерации, наоборот, выступили против террора. Против террора, сплотились вокруг, дали память и погибшим, и оказывали и материальную, и моральную помощь лицам, которые пострадали в этом теракте. Так что просчёты этих, те, кто стоят за этим терактом, они не оправдались и не оправдаются. Вот во многих городах, во многих районах по всей России прошли акции против террора, в поддержку граждан Санкт-Петербурга. И в нашем районе тоже идёт очень, вот сегодня мы собрались тоже поддержать это. И мы должны сказать, что террор не должен проходить, он и не пройдёт никогда. Просто готовят, совершая, они готовят, многие даже в нашем государстве тоже есть деструктивные такие силы, которым на руку совершение этих терактов, которые вот они сопоставляют её с тем, что государство как-то не может организовать охрану общественного порядка и безопасность тоже. Государство его и сможет обеспечить. Лица, которые стояли за этим терактом, они понесут заслуженное наказание. И мы, как все по всей России, говорим, что нет, террор не должен пройти, и он не пройдёт. Всё. Чухсагъул. Дяведин ва зегьметдин ветеранрин советдин председатель Гаджимурадов Абдулгьаким Абдуллаевич. Гьуьрметлу юлдашар, чи райондин вири ветеранрин патай Петербургдин халкьдиз ихьтин террористический актдин ганвай жазадиз килигна башсагълугъ ийиз кӀанзава чи райондин ветеранрин патай. Дяведин йисара 900 йисуз юкъуз блокадада хьайи, лигим хьайи Ленинграддин халкьдиз са террористригайни ам муьтӀуьгъар жедай туш, адаз кичӀерар гуз жедай туш. Терроризмдиз я дин авай туш, я миллет авай туш, я сергьят авач, я гьукумат авай туш. Михьиз чкӀана дуьньяда абуру ийизвай чӀуру кӀвалахриз рехъ кьун патал чун вири сад хьана кӀанда, халкьни, вири халкьар. Чна къе тухузвай и митингдин себеб ам я хьи, халкьни против я, чна акъвазнавай несилдиз дуьз рехъ къалурна, дуьз рекье хьун патал, террористрикай кичӀе тахьун патал, гьакӀни диде-бубайриз чпин веледри дуьз тербия гана, дуьз рекье тун патал тухузвай и мероприятие. Террористар, международный рехъ арадал гъанвайди Америка. Гьа гьина дяве ийиз хьайитӀани, гьакӀ террористар арадал къвезва. Къе аквазва хьи квез фейи неделяда Сирияда военный аэродромдал ракетаяр вегьена, гьахьтин са тахсирни квачир, са надуманный, я следствие авачиз, я чирда хьана абуру авунвай чӀуру кӀвалах. Гьада мадни террористриз рехъ гузва. Чи районда гьамиша терроризмдиз против мероприятиярни кӀвалахар тухузвайди я. Гьабурукай сад яз за куь исятда рикӀел хкиз кӀанзава «Лезги газет», 1 декабрдиз акъатнава. Ина авай чун чи кьисметдин сагьибар жен лагьана чӀехи статья ава Нариман Абдулмуталибова, чи администрациядин, райондин кьил. Ида къалурнава гьикӀ вири аслу лишанарни къалурнава, жегьилар гьикӀ рекьиз физватӀа терроризмдин, чӀуру рекьяй хкуддай меслятарни къалурнава. И статьяда ЦӀийи хуьруьн школада родительский собраниедални чна къарагъарайди вопрос, Наргина Идаятовнади внеклассный мероприятие са зурба мероприятиени тухванвайди я, гьакӀ ина къе чна ийизвай, тухузвай и кӀвалахди терроризм чи районда тахьун патал, чи райондин жегьилар чӀуру рекье тахьун патал физвайди я. Чухсагъул квез, садрани диде-бубадиз вафалу хьухь, садрани чӀуру рекьиз кӀвалахар ийимир. Чухсагъул, Абдулла Акимуллаевич. Тельман Ибрагимович Курбанов, детско-юношеской спортивной школадин директор. Спорт может помочь в борьбе людей против терроризма. То, что случилось в Санкт-Петербурге, это наша общая беда. Все спортсмены и тренера нашего района вместе со всем дагестанским народом осуждают этот террористический акт. Человечество оказалось неподготовленным к отражению опасности террора и не выработало эффективных форм и методов борьбы с чумой нынешнего века. Спорт многонационален, и сегодня он может помочь в решении многих наших проблем. И если мы будем объединяться, то мы сможем решить эту острую проблему. И мы обязательно должны принять участие в этом правом деле. Борьба с терроризмом может стать идейным принципом всего мирового спорта. Террористическая угроза уже не только проблема для правоохранительных органов. Спорт, стоящий вне политики, станет щитом на пути терроризма и насилия во всём мире. Наш митинг — это ответ терроризму, что наш народ един и непобедим. Касумова Айшат Курбаналиевна, заместитель директора по воспитательной части Касумкентской первой школы. Уважаемые товарищи, мы сегодня переживаем тяжёлые времена. Нам казалось, что приходит конец терактам. Увы, успокоиться нам ещё рано. Выступая от имени сотни матерей, женщин нашего района, я хочу призывать вас, всех женщин, ещё и ещё раз быть бдительными. Ведь террор, как бы страшно это слово ни звучало, снова и снова даёт о себе знать. Террор показал своё нечеловеческое лицо не только нашим согражданам санкт-петербургским, но и всему свету. Последний теракт, произошедший в Санкт-Петербурге, является этому убедительным доказательством. Мы видели, как наши молодые ребята, студенты, голыми руками разрывали двери вагонов, помогая больным выйти оттуда. Мы видели, как сотни людей сдавали кровь, как сотни людей объединялись все и помогали друг другу. Мы, женщины, матери, растили сыновей и дочерей не для того, чтобы они гибли в терактах. Мы возмущены, мы глубоко возмущены поведением некоторых горе-политиков, даже, можно сказать, президентов великой державы мира, благодаря, конечно, в кавычках, прямо-таки потворствуют бандитам, убивая мирных граждан целых стран. Мы сильная страна. Нам мешают многие. К нам приезжают подонки, чтобы учинить расправу над мирным населением нашей страны. Но мы, молодые матери, мы пережили войну. Наши отцы и деды освободили нашу страну от фашистов. И мы сейчас тоже готовы дать отпор этим террористам. В это страшное, это тревожное время наш голос, голос матерей должен прозвучать чётко, отчётливо, чётко и ясно против терроризма и их пособников. Пусть они знают, никакие теракты нас не запугают. Нас невозможно испугать и поставить на колени. Так было, так есть, так и будет. Нас хотят разъединить любыми средствами. Не получится. Мы скорбим. Мы вместе с санкт-петербуржцами. Только вместе. Это наше общее горе. Только быть вместе в горе и в радости — это не только моральная обязанность нормальной семьи, но и настоящего общества в нормальной стране. Чухсагъул. Афгъандин вакъиайрин иштиракчийрин союздин председатель Рзаев Ислиман Мевлидинович. Гьуьрметлу митингдин иштиракчияр, гьуьрметлу районэгьлияр! Гьелбетда, къенин юкъуз кӀватӀ хьунин чи мурад виридаз сад я. Чаз виридаз, гьелбетда, ина чи рахай юлдашри лагьайвал, гъам-хажалат вирида саналди паюн паталди Санкт-Петербургда хьанва, чӀехи чӀуру кӀвалахдиз кӀватӀ хьанва. Гьелбетда, а шегьердин къене чи районэгьлияр, чи хуьрерин агьалияр вири яшамиш жезвайди я. ГьакӀ амай Москвадани, вири шегьерра. Гьина гьи кар кьиле фейитӀани, чӀуру кӀвалах, ам чи виридан тӀал я. ТӀалабзава жуван райондин халкьаргай, иллаки жегьилригай патарал фин вахтунда дуьзвилелди куьн тухун. Виридалайни кӀанзавайди диде-бубадин мурад я жуван велед гьи патаз фейитӀани сагъ-саламатдиз гьана яшамиш хьун, са тике фу тӀуьн я. Гьелбетда, чунни ина гьада акъвазнавач, вирида сад хьиз и террористрин, экстремизмдин дестейрихъ галаз женг чӀугунвайбур я ва чӀугвазвайди я. Чи халкь савадлу халкь я. Чаз гьамиша ислягьвал кӀан хьайиди я, гележегдани чун ислягьвилин халкьар я. Са кӀвалах за куь рикӀел мад хкин. 1999 лагьай йисуз Дагъустандал бандитри эвей вахтунда чун гьикӀ и дворец культурыдин вилик кӀватӀ хьанвай тиртӀа, чи халкь вири сад хьана, чна садвал чи къалурна гьа вахтундани. Къенин юкъузни чун вири кӀватӀ хьанва гьа дестейриз, террордиз акси яз. Гьуьрметлу жегьилар, мад сеферда вири квелай аслу я. Куь гележег хъсан хьайи вахтунда гьар са гележег чи дидейрин, бубайрин, виридан рикӀиз секинвал жеда. Зун умудзава, мад сеферда я Санкт-Петербургда, я Москвада, я Бесланда, я Дагъустанда, Каспийский кьурда, вири чкайра хьайи кӀвалахар мад чаз давам жедач. Чна вирида сад хьиз чи ислягьвал хуьн паталди зегьмет чӀугвада. Сагърай чи Россия, кьиле Владимир Владимирович Путин аваз. Главный верховный командующий Россиядин, ада куьне са касни авай туш. Гьикьван Америкади вуч яргъи авуртӀани Сириядалди, адаз адахьтин вичин жавабар кутада. Гьадахъ галаз чи Дагъустан, чи район, чун вири сад я. Сагърай Нариман Шамсудинович, и халкь кӀватӀна, икӀ чи ислягьвилин рекье тунвайди. Поскольку заз даже къвез-къвез ам жезва, жув дяведин иштиракчи тирвиляй, гьелбетда, дяве садрани такурай, ам иви хушун я, ам гъуьлералди рекьин инсанар терг жеда. Гьайиф я, виридахъ иесир авайди я, виридахъ диде-ватан авайди я. Гьар са кас вичин диде-ватанда яшамиш хьун лазим я. Сагърай чи лезги чӀал, чун михьивилелди рахазва. Сагърай чи халкь, чун гьамиша вири сад жен. Сагърай куьн. Чухсагъул. Райондин кьилин больницадин главврачдин заместитель Фатахов Магомед Фатахович. Гьуьрметлу президиум, гьуьрметлу кьве кӀватӀ хьанвай чи райондин халкь, гьуьрметлу жегьилар, школьникар, чи райондин къене авай медицинский работникар, сагълам халада кӀвалахзавай инсанар, гьелбетда, вири райондин эгьлийрихъ галаз сад хьиз, са шумуд сефер даже артухни яз и хьанвай чӀуру кӀвалах, и кӀвалах авунвай ксар негьиз. Вучиз лагьайтӀа гьа ксар, абуруз урусдал лугьузва террористар, гьабур лезги чӀалалди гьадаз гьикьван аватӀа сравненияр, негбетар, угърашар, гьабур синонимар чи абур чизва и шаирриз, ксариз. Гьахьтин инсанар я, Аллагьди халкьнавай инсан гьабуру тергиз. Кьвед лагьайди, медицинский работникар, эгер инсанриз аквазватӀа, хабар жезватӀа, ихьтин кӀвалах хьана лагьана, медицинский работникри неинки непосредственно чпин гъилералди, чпин зегьметдалди, чпин вилералди аквазвайбуруз гьахьтин чӀуру кӀвалахар хьанвай инсанар, рекьизвайбур, гьабурукай инвалидар жезвайбур, вири гьа медицинский работникриз иллаки аквазва. ГьакӀ хьайила медицинский работникри лагьайвал, са шумуд сефер артух гьабур негьиз гьа и ксар. Гьа террористризни рехъ ганвайди гьахьтин кӀвалахар арадал гъиз кӀанз алахъна зегьмет чӀугуна авунвай ксар. Гьабур Аллагьди вичи вач бес шурдува гьабур. Инал чи жегьилрихъ галаз вучиз ихтилатиз кӀанзава. Килиг, жегьилар, гьелбетда, са гьукуматдани идеальный порядок авай туш. Абур мумкин я куь рикӀелай ягъун. Лугьун квез ихьтин кӀвалахар ава, пример, кӀвалахдик квач вири. Пример, армиядиз вири тухуз жезвач, вучиз лагьайтӀа ихьтин отбор ава, куьн савайни гъалиб Куь кӀвалахар кӀанда патриотар, ватандашар. Ахьтин авай нукьсантар, авай ахьтин дарвилер, авай ахьтин гъвечӀи кӀвалахар квез примерар гъиз, куь рикӀелай алудун мумкин я, гьавиляй мад мягькем хьухь. Куь кӀвалахар кӀанзава халисан ватан хуьдай ва халисан ватан пересар ватандашар. ГьакӀ хьайила за лугьуз кӀанзава, чун кьве гъил хкажна чи медицинский работникри, чна чи коллективда совещанияр хьайилани гьанал гьа и вопрос къарагъарна, гьа и вопрос чна обсуждатьна, осуждатьна, гьа и урус чӀалал лагьайвалди, и террористар негьна ксай. Но только чаз гьабур акурла, гьим террорист я, гьим террорист туштӀа, гьелелиг чна абур кӀекӀизвач. Гьа кӀвалахриз чна гьалди мана гана кӀанда, гьукумат адал заниматься жезва, акъудзава ахьтин приспособленияр, аппаратураяр, са чӀуру шей гвай кас физ хьайила сразу сигнал гудайвал. Аллагьди хуьдай ксай хьуй. Сагърай. Чухсагъул. КӀварчагърин хуьруьн тешкилатдин культурно-досуговый макандин директор Наврузов Зейнуллагь Хайрудинович. Гьуьрметлу юлдашар, къе инал кӀватӀ хьанва чи район агьалияр, гьелбетда, Ленинградда хьайи кӀвалахдихъ галаз, Петербургда, виридаз чна башсагъулвал гузва ихьтин хьанвай хатӀа кӀвалахдиз, дуьшуьшдиз. Гьадахъ галаз сад хьиз чи хуьре йикъара са гъвечӀи ихьтин митинг тухвана за кӀвална. Анал сад къарагъна лугьузва, бес лугьузва, гьа станциядилай лугьузва, зи хтул хквезвачир лугьузва, кӀвалах лагьана. Килиг, чи вири халкьар авазва Ленинградда. Ленинград язва чи и дуьньядиз тӀвар-ван авай, виридалай гуьрчег тарих авай шегьер. Чун гила къачу чи исятда чаз виридаз ван къвезвайди и дуьньяда цӀуд ялав, гьина яна кьена, гьина хъиткьирна, гьина дяве, гьина гьарай-вургьай авайди. Вири кӀвалахар кьиле тухузвайди, чаз виридаз чизва, ибур вири Америкадин путфа я. Америкади вуч гьакӀа и дуьньядин иесивал ийиз кӀанз алахъзава. Ну, са вахтундани фикир авуна дуьз къведач, вичи фур эгъуьнрай кас вуч гьафурзаватӀа, гьа дуьнья вири вичиз элкъведа. Гьада гъейри чи лезгийрикай рахайтӀа, инал мукьвара хьайи кӀвалах. Зейнудин Батманов. Гьич вичиз тийижир, ери такур ксариз патахъай вичин чан эцигна касди. Ада лагьана, хаинвал ийидалди заз кьейитӀа хъсан я лагьана. Гьада тийижир ксар освободить, амма азад авуна, душманар гъиле вуч хура акъвазна. Юлдашар, килиг, гьихьтин рухваяр авайди, гьихьтин лезгияр аватӀа. Рагьмет хьайи дахди лугьуда, жан хьурай, инсан дуьньядиз виридалай михьиз атанвайди я, и дуьньядилай ам михьиз фена кӀанзавайди я. Ваз писвал авурдазни хъсанвал ая лугьуда. Хъсанвал авуна кӀанда. Вучиз чун, чи лезги халкь, чна икӀ тергиз? Вучиз къакъатзава чахъай чи жегьил хизанар? КӀвале экъечӀна Россиядиз фида лугьузва. Аяларни галаз цӀуд фуруз вегьизва чеб, Сириядиз фена. Конечно, ибур чи хъсан адетар авай, ацукьун-къерегъ авай, гьуьрмет-хатур авай лезги халкьдин арада ихьтин кӀвалахар хьана, гьелбетда, зазни дакӀан я, хьана кӀандач. За эвер гузва, чи гуьзел, гуьрчег лезги халкь, къуй виридалай тӀвар-ван авай, гьуьрмет-хатур авай инсанар яз амукьун хьун. Адахъ галаз сад хьиз, юлдашар, чи акьалтзавай несилдиз лугьуз кӀанзава заз: дидедиз гьуьрмет ая. Диде чаз виридалай багьа я. Дидедилай кӀани кас чаз авач. Къуьнелай элкъвена дидедиз ваъ лугьумир. Дидеди лагьай гафариз жаваб гайитӀа, чун са вахтундани, заз чиз, ихьтин чӀуру рекьизни фидач, чун вири бахтлу инсанар жеда. Чи лезгийрин адресдиз, и лезги рухвайриз кхьенвай са кьве цӀар ава за. Исятда квез гьабур кӀелиз кӀан, гьакӀ чна. Рухваяр ава чахъ лезгийриз. Рухваяр ава чахъ зурба дагълар ицӀирдай. Рухваяр ава чахъ зурба вацӀар элкъуьрдай. Рухваяр ава чахъ кесибдин экв куькӀуьрдай, лезги тӀвар алатӀа, лезги намус хуьдай. Рухваяр ава чахъ душмандин рикӀе экӀидай, рухваяр ава чахъ пагьливанар, шаирар, алимар, рухваяр ава чахъ лезгинкадал кьуьлер ийидай, лезги тӀвар алатӀа, лезги тӀвар хуьдай. Чухсагъул. Нубатдин гаф райондин имамрин советдин председатель Амаханов Гьасан-гьажи. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Гьуьрметлу тир стхаяр, вахар. Гьелбетда, къе мажбур жезва исламдин патахъай рахун, къе ихьтин чпин тӀвар кьацӀай, инал лагьайвал, угърашри исламдин тӀвар кьацӀуриз алахъзава. Амма абурувай жедай туш. Абурувай жедайди анжах диндикай хабар авачир, гьабуру са тӀимил къурхуяр гуз, амма чаз абурувай я кичӀе гуз жедай туш. Вучиз лагьайтӀа ислам саламатвал лагьай чӀал я. Ислам салам лугьуз, чна гьар гъилер салам гузвани, ассаламу алейкум лугьуз. Аллагьдин патай саламат хьурай квез лугьуз, ихьтин гафар лагьайла зурба суваб жез лагьана. Гьа им бине сад я исламдин, ва чаз и карни акунвайди я Пайгъамбаррин, عليه الصلاة والسلام, чешнедалди. Акунвайди я чаз маса гьадалай гуьгъуьнлай атай зурба кьушунрин чӀехибурун чешнедалди. Мисал гъин чна Пайгъамбар, عليه الصلاة والسلام, квез чидатӀа, Меккеда ам акъуднавай тир. Сад ислам диндал эвер гуз лугьуз, кесибар гуьгъуьниз фена. Амма гьукум квай, девлет гвай инсанриз такӀан хьана кӀвалах. Ахпа им дяведалди гьатта чан къачуз кӀан хьана ада. Амма Пайгъамбар, عليه الصلاة والسلام, Медина шегьердиз куьч хьана. Ва гьана кьушун гваз хтайла, ада садни янач, ада лагьана: квез анжах лагьана азадвал. КӀандайбур яшамиш хьухь ина, кӀандайбур хъфей жеда. Куьне гила фикир це, гекъига и инсанри, террористар лугьузвай инсанри вучиз ятӀа, а Пайгъамбар, عليه السلام, рехъ им тиртӀа. Ва мад гекъига, эгер чна фикир гайитӀа, Иерусалим шегьер чида квез, гьаниз хашпарар къахчурла и Иерусалим шегьер, ана авайбур вири яна кьена лугьуз, гъвечӀибурни, чӀехибурни, аяларни, дишегьлиярни, им тарихда авай кӀвалах я. Тарихда. Амма мусурманар атайла лугьузва, Салагьуддин Айюби атайла, ада гьич са касни янач. Агъабур кичӀела акъвазналда чун чибуру кьейиди хьиз, ибурун чун рекьин хъийида лугьуз, гьана авай халкь. Амма ада лагьана, гьич садни рекьидач лагьана, чан къачудай мусурмандиз чарадан ихтияр авач лагьана. И кар акурла, гьана авай халкь диндал атаналда. Исламдин винизвал акурла, гьахълувал акурла, диндал атана. Эгер ада кьенвай тиртӀа абур вири, вуч жеда? Имансузар я, диндал алачиз физва, амма икӀ ихьтин амалдалди гьа диндал гъана. Мад са мисал, Индонезияда шегьер, чаз чиз гьукумат, виридалай гзаф мусурманрин гьукумат я ман. Са шумуд йис идалай вилик ам лугьузва 180 миллион мусурман авалда. Эхь, аниз дин гьикӀ атанвайди? Аниз дин садни кьушунар гваз, са шейни гваз фенвай туш, аниз фенвайди я алверчияр. Алвериз фейила, гьабурун хъсан къилих акурла, гьабурулай дин агакьна, вирида ислам кьабулна. Вири диндал атана. Амма исятда чаз гила виридаз малум я террор, мектебда кӀелзавай куьне, школада авай аяларни ава. Има сиясат я кичӀе гунин. Гьадалди кичӀе гуз алахъзавайди. Исятда диндихъай кичӀе гузва, диндал хвен тийидайвал инсанар. Ва абур чпин мурадривни агакьзава, вучиз лагьайтӀа къе чаз аквазва кичӀе хьанва диде-бубайриз абуруз диндихъай лап, гьатта гьам чириз кӀанзамач. Ва чӀуруди гьим ятӀа ва дуьз гьим ятӀа гьам чирун лазим я. Куьне ва диде-бубайри гьар садаз. ТахьайтӀа вири диндихъай далу гайитӀа, гьикӀ авуртӀани аялар, интернетдани чинебдаказ килигзавайди. Гьа кӀвалахриз куьнени фикир це, аялар, квехъ элкъвена лугьуз кӀанзава ва куь кӀелзавайбурузни агакьар хьайибурал, чӀуру ихьтин ягъунар, гьабур кхьенвай инсанрихъ галаз гьич таниш жемир, гуьруьш жемир, динда чӀурувал авай туш. Мад лугьуз кӀанзава, эгер и гьукуматда са ихьтин ятӀани адалатсузвал аватӀа, има ихтияр гузвай туш садазни и карди масадал гъил хкаждай, масадаз писвал ийидай. Чи шейх Мугьаммад Ярагъви, Аллагь чилел рази хьурай, ада вуч лагьана? Адалатсузвилихъ галаз женг чӀугу лагьана, анжах жув гьа арада адалатлу хьухь. Адалатлу хьухь лугьуз гьа арадани, яни чӀуру кӀвалахрин ихтияр авач. Мусурмандизни лагьанва гьадисда Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام: المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده. Мусурман а кас я хьи лугьузва, вичин гъиликайни мецикай маса мусурманар саламатди. Маса гьадис лугьузва, мусурман а кас я хьи, вичин гъиликайни мецикай инсанар саламат, неинки мусурманар, гьакӀ маса инсаниятни саламат я. Яни азият гудай ихтияр авач. Къуръанда аят лугьузвайди я, Аллагь Таалади кхьена лугьузва чаз: من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا. Ни лугьуз инсан кьейитӀа, вичин кьисас авачиз, дяве тухун хьиз вичихъ галаз, яни гьада лугьузва, на лугьуд вири инсаният кьейи хьтин гьадаз гунагь жезва. Инсан кьейитӀа, инал фикир гурай, мусурман лугьузвач гьатта, инсан кьейитӀа лугьуз Аллагьди. Ва ни лугьузва чан хкатӀ са касдал, яни ам къутармишайтӀа кьиникьикай, духтурриз талукь я, маса инсанриз куь уьмуьр къене са кас къутармиш кьиникьикай, гьадаз лугьузва вири инсаниятдал чан хкатӀиз суваб жезва. Им я гьакъикъи ислам, ва чаз кичӀе гун тавурайбуру кичӀе гун жедай туш ислам мусурмандиз, вучиз лагьайтӀа мусурмандиз анжах Аллагьдихъай кичӀе хьун кӀанзавайди. والحمد لله، بارك الله، السلام عليكم ورحمة الله. Молодёжный парламентдин иштиракчи, Кьасумхуьруьн сад лагьай школадин 11 лагьай классдин ученица Мурадова Елена Шихабудиновна. Терроризм во всех формах своего проявления превратился в одну из самых главных и актуальных проблем современного общества. Мир превратился в арену террористических действий, а человек — в лёгкую добычу для экстремистов. Очень часто психологически неустойчивая молодёжь легко поддаётся внушению террористических группировок. Я, как представитель молодого поколения, не могу оставаться равнодушной к таким событиям. Я считаю, молодое поколение должно быть сплочённым и единым в борьбе с терроризмом и экстремизмом. Именно на нас лежит ответственность за спокойное и процветающее будущее в нашей стране. Мы знаем, что Россия испытала на себе жестокие террористические нападки. Мы помним Беслан, Волгоград, теракты в московском метро и аэропорту Домодедово. Эти трагедии унесли тысячи жизней невинных людей. Совсем недавно теракт произошёл в метро Санкт-Петербурга. По всей стране прошли митинги и акции. Миллионы людей выходили на площади с лозунгами «Нет террору». Эта трагедия не только для Санкт-Петербурга, это трагедия всей страны. И мы разделяем это горе вместе с вами. Питер, мы с тобой. Агъа СтӀал Къазмайрин кӀуьд лагьай классдин ученица Абдуселимова Жамиля. Ашагасталь-Казмалярская средняя школа. Абдуселимова Джамиля. Людмила Дубинская. А здесь таится моя боль. Мир без войны. Представьте, люди, на мгновение, один лишь день, всего один, но без войны. По Божьему желанию, по велению сегодня люди в мире жить должны. На небе облака плывут большие, и их не заслоняет чёрный дым. В лесу проскачут зайчики смешные, а к маме в дом опять вернулся сын. Вокруг царит покой и тишина. Ни выстрелы, ни бомбы не слышны. Нам эта тишина всегда нужна. Но громыхают отзвуки войны. Сегодня день такой прекрасный, зелёный лес шумит листвой без взрывов, а солнце в небе светит ясно. Не слышно горьких, грустных слёз надрывов. Заплачет мама только лишь о том, что сын хотя бы на миг вернулся в дом. Сегодня слышен смех на всей планете. Послушайте, смеются ваши дети. Один лишь день, всего один, но без войны. Как много он для всех нас сделать мог. Но чтоб добиться этого, мы все должны стать человечнее, как нас задумал Бог. Чего вы делите? За что сражаетесь? За что? За клок земли? За воздух? За людей? А вы не думали, товарищи, про то, что войнами вы губите детей? Представьте, мальчик в садике играл, а на него большой снаряд упал. И кто посмотрит матери в глаза? И почему опять пошла гроза? Лишь дождь умеет плакать и любить. Он пожалеет тех, кого уж нет. А люди не умеют в мире жить. А вдруг однажды не придёт рассвет? Земля, планета рвётся на куски. Она веками из-за нас страдает. Её глаза, моря, полны тоски. Всё потому, что мы друг друга истребляем. Пока ещё мы на земле живём, давайте, люди, за руки возьмёмся, рассвет встречать все вместе мы пойдём и ласково друг другу улыбнёмся. Чухсагъул, бала. И мярекатдин, и митингдин резолюция кьабулна кӀанда. Идан текст квез малумарда Жабраил Гамзатович Асланова. Предлагается проект резолюции митинга жителей Сулейман-Стальского района Республики Дагестан, посвящённого памяти жертв террористического акта в Санкт-Петербурге в рамках всероссийской акции «Вместе мы против террора». Террористический акт в Петербурге — это трагедия для всей России. Страна ещё раз убедилась, что терроризм является смертельной и глобальной угрозой. Мы, жители Сулейман-Стальского района Республики Дагестан, скорбим о погибших, выражаем соболезнования их родным и близким, а также поддержку пострадавшим и членам их семей. Мы не скрываем чувство негодования и презрения к тем, кто встал на путь террора, кто цинично одурманивает легковерных людей, отправляя их на смерть за лживые идеалы. В результате террористического акта 3 апреля 2017 года в вагоне петербургского метро погибли 13 человек и более 50 получили ранения различной степени тяжести, среди них дети. Эта трагедия касается всех наших граждан. Подобные акты устрашения несут не только бесчеловечное и аморальное зло, они направлены на то, чтобы посеять страх и панику, а также раздор в обществе. Мы решительным образом осуждаем любые идеи и действия, направленные на разрушение сложившейся дружбы между народами России, дестабилизацию обстановки в стране. Мы единодушно поддерживаем и разделяем усилия президента и правительства Российской Федерации, направленные на пресечение распространения терроризма во всём мире и обеспечение безопасности наших граждан. Сегодня Россия является основным и главным борцом против международного терроризма. Борьба с террором уже вышла за рамки отдельного государства. Это уже глобальная проблема человечества. Сегодня мы хотим показать нашу солидарность с нашей страной, с народами, населяющими великую Россию, со всеми городами-субъектами России в борьбе с терроризмом. Мы хотим продемонстрировать наше единство и сплочённость, оказать поддержку родным и близким погибших во время взрыва в метро Санкт-Петербурга. Мы, участники митинга, убеждены, что сможем победить это зло, потому что наша страна выстояла в смертельной битве с самым сильным в мире врагом в годы Великой Отечественной войны и теперь справится с террористической опасностью. События в Петербурге не должны были оставаться без внимания. И на таких акциях, к сожалению, необходимо у молодёжи вырабатывать чувство патриотизма и гражданственности, и самое главное, сплочение. Вместе мы сильнее против террора всей страной. Россия сильна, как мы едины, когда мы едины, когда действуем как единый организм. Авани маса фикирар, алаваяр кутаз кӀанзавай резолюциядик? АвачтӀа, къе чи мярекатдин, митингдин резолюция кьабулна кӀанзава. Гьам кьабулнавайда гьисабзава, вучиз лагьайтӀа наразивилин са фикирни авач. Гьуьрметлу юлдашар, азиз тир балаяр, митингдин кӀвалах акьалтӀардалди са кьве гаф лугьуз кӀан хъийизва заз. Инал чи юлдашри, рахай, лагьай юлдашри, аялрилай гатӀунна, чи общественный тешкилатрилай хкечӀна, вирида рейсадвилелди и террордин гьерекатар негь ийизва. Абурал лянет хъийизва. Вучиз лагьайтӀа чаз, чи агьалийриз, чи Урусатдин агьалийриз ислягь уьмуьр кӀанзава. Чун гъалибчийрин невеяр язва. Чаз гьамиша гъалибвилер кӀанзава анжах зегьметдин рекье, кӀелунрин рекье, агалкьунрин рекье. Ихьтин гъалибвилерихъ галаз чун рази я. Чаз аквазва хьи, гьикьван гьукумат къудратлу, гьикьван гьукумат уьтквем, гьикьван гьукумат девлетлу хьайитӀа, гьакьван адаз къецепатан душманар ава, жезва. Къецепатан душманрихъ галаз, гьайиф хьи, чаз аквазва эхиримжи вахтара къенепатан душманарни тӀимил туш. Чи райондин, чи къвалав гвай районрин, Дагъустандин гьаларини и кӀвалах субутарнава, акунва чаз. Чи районда шаз хьанвай кӀвалахар, чӀуру кӀвалахар, офицерар полициядин ягъун, гъуьрчеханар ягъун, музейдин цӀай ягъун, къвалав гвай районра хьанвай, Дагъустанда хьанвай кӀвалахар, ибур вири гьа-гьана къвезвайди я. Ибур чи, чаз, чи ислягь инсанриз, чи гьукуматдиз акси кӀвалах ийизвайди я. Ибур чи рикӀер къарсуриз кӀанзава, чи агьалийриз кичӀерар гуз кӀанзава. Террордин гьалара чун вердишариз кӀанзава. Амма чун рейсад я, чи райондин агьалияр рейсадвилелди чна терроризмдиз ваъ лугьузва, чна терроризм негь ийизва. Къенин и мярекатда иштиракунни, и мярекат тухунни кьилин себеб гьам я. Гьайиф хьи, 3 лагьай апрелдиз инал чна вирида къейд авурвал Санкт-Петербургда жегьил чанар, инсанар телеф хьанва. Ажалсуз кьенва. КӀвалахал хъфизвайбур, чпин дерди-балад гьатнавайбур. Ибурухъ галаз сад хьиз 50 касдилай виниз яз жуьреба-жуьре хасаратар, чӀуру кӀвалахар хьанва, бедендиз зиян ганва. Чна вирида башсагълувал гузва кьейибуруз, абурун регьметриз, абуруз регьмет хьуй, абурун руьгьериз бяш хьуй. Чна вирида чи фикир сад тирди, и хасаратар хьанвай хизанрихъ галаз чун сад тирди малумарзава. Чна вирида къе митингдин иштиракчийри чи халкь сад тирди, чи Урусатдин векилар тирди, чун президент Владимир Владимирович Путина, гьадан крариз вафалу тирди, гьукуматдин крариз вафалу тирди, чун гьукуматдин инсанар тирди мад сеферда малумарзава. Ваъ лугьузва чна террордиз, ваъ лугьузва чна экстремизмдиз, ваъ лугьузва вири чӀуру кӀвалахриз, эхь лугьузва къенин хъсан ислягь кӀвалахриз. Гьавиляй сагърай куьн вири, куь кӀвалера шадвилер хьуй, чаз ван къвезвайбур анжах хъсан хийирдин кӀвалахар хьуй, чи аялриз ислягь уьмуьр хьуй, хъсан гележег хьуй. Вири хизанриз, чи райондин агьалийриз, и рейсадвилелди ваъ лугьузвай чи юлдашриз 99 процент са шак алачиз сахтибур я. Сагърай куьн, чухсагъул. Идал кӀвалах акьалтӀарзава, чухсагъул, сагърай.